Ua hnyuv ntxwm na ib tsoom phooj ywg na. Qhov no yog hnyuv ntxwm, hnyuv ntxwm Hmoob na. Hmoob ua ces yog hnyuv ntxwm Hmoob na. Thaum ub mas cov laus ua tau li no ces cov laus cia li coj mus ziab xwb na. Tab sis zaum no no ces coj mus ziab ces ua ntej nws yuav qhuav ces nws ntev ntev ces ua rau nws tsw lawm thiab yom. Ces zaum no no ces peb ua tau mas peb yuav coj mus cub, cub kom siav siav mam li coj mus qha, mam li coj mus ziab na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Peb yuav muab cub li no na, teeb lauj kaub rau qhov no lawm na. Teeb lauj kaub rau qhov no cub. Lub niag lauj kaub no los xyov cas dawb luaj thiab. Hnyuv ntxwm yog ib yam uas thaum ub peb tej niam tej txiv tua npua tsiab, ces lawv yuav ntim hnyuv ntxwm nqaij, ntim hnyuv ntxwm ntshav, ua kiav roj ntshav, muaj cov zaub nyoj, muaj cov nqaij tsaws na. Es zaum no nej peb tsoom Hmoob kuv xav tias muaj tej yim mas ntshe yuav tsis tau ua dua ib zaug rau tej me tub me nyuam noj. Muaj ib txhia sawv daws kuj ua thiab yom, tab sis muaj tej yim ntshe yuav tsis tau ua dua rau me nyuam noj ib zaug li, hais txog tej me nqaij tsaws tej me qub zaub nyoj na. Ces qhov no yog muab thaij rau nej paub hais tias peb ua hnyuv ntxwm na, coj los cub li no lawm ntag na. Tseem yuav ntim hnab hauv no thiab ne, hauv lub hnab yas no yog hnyuv thiab ne. Saib li no, leej twg ho nyiam noj los kuj coj mus ua na, xyaum ua na. Yog nej tsis muaj npua tua los yog nej tsis txawj, nej tsis tau muaj chaw tau nqaij no los, yog nej nyiam noj ces nej cia li mus yuav hnyuv npua tim tab laj thiab mus yuav nqaij npua coj los tsuav ces yuav txuj lom tej coj rau ces cia li ntim xwb los yeej tau ib yam na. Qhov no yog qhov nej cia nej ua tau noj ntev, thaum twg nej yuav noj nej mam li hlais ib yam li no coj los ci los kuj tau, coj los kib, coj los ua zaub lwm yam los kuj tau na.